Aduh, bingung banget. Ku nyari di mana lagi itu barang ya. Aduh, malah barang berharga banget itu. Aduh, bukan masalah harganya, gua mah itu barang hilang. Aduh, kenangannya yang kagak tahan, kenangannya yang tidak dapat terlupakan. Kemana lagi gua nyari itu barang ya? Aduh, ampun. Lagi viral nih ituan apa tuh yang merah-merah tuh, yang lagi viral tuh di YouTube, di radio tuh, di TV gue denger-denger. Wah, tapi di kampung hutan mah lebih viral lagi, ada tuh namanya dukun kresek merah. Kejam banget itu yang ngambil ya barang gua. Aduh, sungguh terlalu kalau kata oma mah. Wah, kebetulan banget itu ada bengu ya. Coba gua nongkrong sama dia, gua cari solusinya, kali aja bisa ketemu tuh barang. Mo, Woi, ngapa sih dia? Ngapain lu kemari lu? Lagi ngadem gua. Kebetulan banget gua. Ngapa sih emang lu? Kagak, gua mau curhat aja, Ngo, gua. Kalau mana? Iya. Kalau mana gua pusing banget, Ngo. Pusing lu mah, bosan banget lu mah dengernya pusing lu. Pusing, Ngo, barang gua hilang. Astagfirullah, barang apaan tuh? Barang ada dah, barang gua hilang. Kalau gua sih kagak masalah harganya ya. Gua masalah kenangannya itu, aduh ampun, Ngo, kenangannya, Ngo. Udah berapa hari? Gua ada 2 hari 2 malam hilang udah. Buset. Itu barang gua. Nggak, belum nemu nih sampai gini hari? Belum nemu, Ngo. Gua sampai puyeng banget nyari ke sono kemari gua, sampai gua geledah itu semua isi rumah gua kagak ada. Di rumah nyokap lu kali nyangkut. Kagak ada, gua udah tanya-tanyain semua emak gua, abang gua, adek gua, udah gua tanyain kagak ada. Bentuknya kecil emang, sampai nggak ketemu gitu? Pokoknya mah bentuknya mah kagak berharga, barangnya murah. Cuman kan gua mah kenangannya itu, mau Oh, iya. kenangannya. Kenangan lu pas lagi masih bocah kali ya? Bukan, pokoknya lu mah ya ilah, gua lagi pulang bercanda aja. Ya terus terus. Pokoknya mah lu mah taunya barang gua hilang aja dah. Nah. Mau ngomong-ngomong ya, kalau itu mah kalau dukun-dukun di mana mu ya? Ntar lu mau maksud gua gini mu. Iya. Kalau gua mah ya, gua mau ngilangin penasaran gua doang ini. Kalau harga sama gua gak masalah tuh, mau barang kan yang gua bilang kenangannya tadi. Iya. Maksud gua nih kali aja lu punya kenalan nih yang bisa tolong liatin di air. Oh, di air. Atau di telapak tangan dia mu, di mana barang gua berada. Oh iya, kayak di film-film ya, bisa terawang gitu maksudnya. Iya. Ya, gua sering nonton sinetron tuh bisa diterawang gitu. Terawang gitu. Dukun-dukun ada, gua dukun sakti. Tadi dulu mu. Kenapa? Kan kayak yang lagi rame banget itu, yang merah-merah itu. Oh iya, yang di radio ya. Itu alamatnya di mana ya? Itu mah ada coy, gua dukun cuma. Enggak, kalau yang merah-merah itu yang lagi viral, alamatnya di mana itu, Mu? Wah, kagak tahu gua. Kagak tahu lu? Iya, gua ada kenalan nih. Solusinya punya lu? Punya. Apaan? Ada dia temen gua. Temen lu? Oh, kemarin dia apa tuh ya, hilang nih. Terus bisa diterawang sama dia. Wah, canggih dia pokoknya, ajib orangnya. Julukannya dia apa, Mu? Dukun kantong kresek merah. Dukun kantong kresek merah. Merah. Buset deh, Mu. Wah, itu sama kreseknya merah juga dia. Sakti gak? Saktinya nauzubillah bener. Wah, ilah Wah, lu. bener. Lu beneran, Mu? Iya, lu mau enggak kita gua anterin ke sono? Serius lu? Serius. Wah, sakti dia pokoknya. Itu ketemu gak kira-kira barang gua ya yang hilang ya, Ya, sama dia ya? Tahu gua juga. Gua mah kata temen gua doang baru. Kata temen lu? Iya. Kita Cuman gua tahu alamatnya. Tahu alamat tempatnya, tahu lu? Tahu. Rumahnya tahu? Tahu, tapi masih masuk pelosok deh. Wah, iya, Gitu. iya. Kemungkinan kalau orang-orang sakti mah di pelosok-pelosok kali Iya, ya. heeh, di gunung-gunung gitu. Gua, aduh, aduh, naik turun itu, Bang. Iya. Pokoknya di pelosok-pelosok dah. Pelosok-pelosok masuk-masuk ke ini, kebun. Kebun. Mm-mm. Buset deh. Boleh juga tuh, Bang, udah. Mm-mm. Udah pusing banget. Tapi kalau dia minta gini aneh gimana nih? Itu mah kagak masalah kalau sama gua mah. Nah, udah siapin udah. Kagak, kalau lo mah tenang-tenang Oh, tenang aja. aja. Kalau Iya, masalah iya, gitu sama gua. Ya udah yuk, kita mau ke sana. Ah, sekarang aja ya. Iya, sekarang nggak? Biar cepet lebih baik. Lebih baik daripada lu nggak bisa tidur mikirin Iya. barang. Roman, gua kenyang banget nih, gua makan angin Ya, di jalan. angin. Ya, Ya, sono, ah, jalan. Sono, sono jalannya. Ah. Ini roman-romannya jalanannya serem amat Yang loh. namanya dukun mah begini, cuy. Masuk-masuk kampung, masuk-masuk ke hutan. Masuk hutan ya. Gua kemarin juga lewat sini ngeri banget. Masih jauh kok tempatnya. Masih jauh. Jalan lagi kita nih. Jalan 5 kilo lagi. Yaudah dah ya. Ah. Ya. Ah, Jalan lagi. gatel nyamuk lu ah. Udah, komporan. Mana begini amat ya? Roman-romannya burung celepuk mulu kok. Iya, apa banget ya? Iya, Segala gitu ya. Segala pakai ada segalanya tuh. Lu dengerin aku. Tuh, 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 segala tuh. Lu gue tanya, mendingan ketemu serigala apa ketemu sama orang gila? Kalau gua mending ketemu orang gila dah. Iya ya. Lu segala gua digigit gua Iya, mendingan orang gila ya masih bisa kita lawan ya. Nyamuk mulu lagi. Tempat seram amat. Serem banget kan. Segala macam suara ada mu. Ya ilah lo. Namanya kebun hutan. Namanya hutan ya. Iya, hutan. Yang penting ketemu dukun dah tuh dah. Udah jangan yuk, nyamuk dulu. Udah dah, yuk. Ah. Ya. Masih jauh lagi nih, cuy. Si. Ya. Romana begini amat gua jalannya gua. Iya, emang begini nih. Ah, itu gimana itu? Di sebelah mana sih rumahnya dia? Oh, no, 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 no. Dia mah gak punya rumah dia mah. Kagak punya rumah. Dia mah tinggalnya di gubuk. Gubuk doang. Iya. Buset deh. Sendirian lagi, berani banget ya. Jalan. Ya ilah ilah aku banget amat itu dukun. Iya, tapi kakinya nanya gila gua. Ajib. Nih baru. Sebelah mana sana no? Iya, no, dikit lagi no. Oh no no. Oh no Oh, no, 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 iya, no, Oh, no. oh, Iya, itu dia gubuknya. tuh, gubuk derita. Lah iya itu rumah-rumahnya dia. Pakai kresek merah mu Iya, palanya. kan? Yang penting sama-sama merah. Oh iya, dia Oh, bajunya bener. merah, pakai kain sarung ya. Mm-mm. Pakai kain sarung terus palanya dikasih kain kantong Kresek merah. Iya, kan sama kan merah-merah juga. Iya kan? iya, sakti dah pokoknya itu sakti mah dah. Ah, Yuk, tenang aja. kita ke sana nyok. Yuk. Ah, nyamuk dong lagi dah. Mur khur khur mur khur her merah her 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 Tegobal gabel. Sepertinya ada yang mau datang ini. Minta bantuan Mbah Kresek Merah. Hur hur aja barang gede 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 gede. Kimpul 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 daun sredi kumpul kumpul pada di mari. Gede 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 gede. Gede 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 gede. Gede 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 gede. Ini Mbah, maaf Mbah, saya mau nganterin temen saya. Dia ada kehilangan barangnya katanya. Iya. Ya. Mbah Kresek Merah sudah tahu. Sini duduk, duduk. Ya, ya. Isi ya Mbah. Maaf nih, Mbah. Ya, ya. Mbah, kancut merah saya hilang. Kancut merah. Kira-kira Oh, siapa iya. ya Mbah yang Sudah, ngambil? sudah. Mbah sudah tahu dah. Nih Mbah, ada nasi basi saya bawain. Mbah nggak usah pakai gitu-gituan. Nih, ini daun kimpul, bonsai kimpul yang beli tenarnya. Adek mandi pakai bonsai kimpul ini ya. Mandi di air comberan. Nah, ntar nih bonsai kimpul tetek. Kalau kata Betawi potong-potong, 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 ceburin comberan, terus mandi. Ketemu dah tuh nanti kancut merah adek. Udah nggak usah lama-lama di sini. Pulang sana, nih bawa. Bung kresek merah sambil gedek, gue dibohongin. Katanya bisa ketemu tuh sempak merah gua sambil gedek, kalau gua mandi comberan bau abis gua dia mau milih bini gua, bener-bener kebangetan itu dukun. Lah, ilallah. Bener-bener gua mau parah nih, gua mau maki-maki dia. Ah, banget tunggu juga. Kagak pernah beres urusan sama dia. Nah, ngasih unjuk dukun, dukun sambar gledek. Turun sialan diangkalan kagak pernah beres. Gue suruh mandi comberan. Bener-bener lah. Wah, ini dia nih dan singkong nih. Lumayan lah buat lalap. Kan di rumah udah ada sayur asem tuh bini gua sama sambal terasi. Mantap dah. Tambah ikan asin. Gua petik dulu dah. Seadanya aja dulu lumayan. Yang penting gratis ini, nggak beli gua mah, kebun sendiri. Wah, banyak coy. Wah, ini daun singkong juga. Bukan. Daun paya Jepang ini kalau kata orang sini mah tuh, daun paya Jepang. Enak juga ini kalau dilalap tuh. Ah, sialan banget dah, ah. Susah banget mengut cari-carinya. Bergledek banget tuh dukun. Sempak merah ketemu kagak. Abis gua nih maki bini gua mandi air comberan, mendukun sialan itu. Dukun gadungan itu makanya tuh. Ah, dukun kresek merah. Ah, kagak semenggah pisan kalau kata Betawi. Lah. Nah, di rumah-rumahnya bau-bau bengok ini. Lah, iya itu dia lagi metikin daun singkong itu dia. Sama daun paya Jepang itu. Ah, kebetulan banget nih orang nih, kemarin informasi dari dia nih. Tuh katanya dukun sakti. Entut, sakti dari mana? Ah, habis gua nih maki-maki bini gua mandi air comberan. Ah. Ah, ini dia nih. Bengok. Ngapa ya? Ngapa ya? Ngapa, Itu Joy? urusan agak benar. Udah ketemu. Ketemu kentut, ah. Lah, sempak merah, udah ketemu. Sempak merah, sempak merah, sempak merah gua agak ketemu. Gua habis bang lagi bini gua. Lah terus? Lah terus mau apa? Kita mau paranin tuh dukun. Lah paranin lah, gua mau maki-maki, gua mau lemparin nih, Oh, kimpulan nih. jalan juga ya dukun ya. Mantra-mantra kentut lagi. Nyamuk mulu lagi dah. Ah, bagaimana beres sama lu? Gua ajak ke kebun nyamuk mulu, Iya, apa nyamuk gatel mulu. lah. Lu ngapain lu? Ini buat lalap biasa. Ah, Ada sayur iya. sing asem. Au, ah, gelap ah. Ya. Lu ya, sana dah. Ya udah, ini gua juga mau bungkus ini dulu nih. Ah. Agak mana beres ah, urusannya lu ah. Jalan emang tuh. Ah. Iya, iya, lah. Paduk lagi dah. Paduk lagi dah. Jangan banget bu, gua dibohongin itu sama dukun. Ah, si dia tuh dukun itu. Wah, tuh dia tuh, bangetan banget tunggu. Sempak gua kagak ketemu. Kagak ketemu juga. Sempak merah gua, sempak Ah. kenangan gua. Berarti itu dukun sialan juga ya? Sialan, lu gimana sih urusannya sama lu? Lah, gua kira mah bener dia, temen gua aja Ah. ngomong ceritanya bener. Ceritanya kalau bilang gua mah apes mulu ah. Iya, mungkin sama lu apes mulu kali ya. Ah, gua samperin dah. Ya, Ya. samperin ya. Ada apa anak muda? Ada apa anak muda apaan, Mbah? Ah, mantra Mbah kagak ampuh. Hah? Dukun abal-abal nih. Gila. Ya, dukun Ah. PA. Abis saya dimaki-maki bini saya, mandi air comberan. Gua jadi kena omelan sama dia nih. Ah, Sialan lu. dasar lu dukun gila, dukun PA. PA lu, ah. Oh. Sayang aja lu orang tua lu. Ayo ngok, pulang. Ayo pulang ah. Kapok gua kemari. PA. Gila. PA lu. Wak Madun mana ya? Disuruh minum obat sama nenek. Wah, ada Ryan tuh, minta ditemenin ke kebun dah. Ayo Ran, cari Wak Madunnya ke kebun. Kebun mana aja? Yuk, ayo. Ran, cari Wak Madunnya kali aja ada di kandang ayam. Ayo, ayo. Ran, ada Suara monyet, Ron, sama suara serigala. Jadi takut gua, Ryan. Lu jangan nakut-nakutin di sini ya. Oke. Ayo kita cari iwak madun dulu dah. Oke. Wah, Ron, ada batang pisang. Ambil lo. Ini buat gebuk iwak madun kalau lagi dia kan gila orangnya. Kalau lagi dia lagi ngamuk. Wah, ada uang madun tuh. Ke situ yuk. Ayo. Omelin dia aja. Ayo. Wah, disuruh minum obat kata nenek. Ya ilah, pakai datang kemari aja tuh. Ya ilah. Wah, cepetan disuruh pulang sama nenek, kalau enggak Bio gebuk nih. Iya dah, gua pulang dah. Elah, ada Iya, aja. lagian ngapain sih begitu-begitu? Kan kagak boleh. Emang apa sih? Ah, ilah. Udah, gua pulang dah. Udah, yaudah. Ah, anterin. Ya udah, ayo. Gitu aja udah kayak anak kecil. Ya, sebelah mana emang rumahnya? Sono, lewat sono. Ah. Biu kemana ya? Kan dia harus minum obat ya anak gua si Madun. Lah, Madun kemana ya ini ya? Ah, tadi kan kalau nggak minum obat itu tambah gila. Gimana ya Madun ya? Dun, Madun, Dun, Madun. Kemana ini ya? Harus minum obat ini, Dun, ntar tambah gila. Dun, balik pulang, Dun. Ya, gimana sih, bingung gua jadi nih. Anak gua tuh gimana ya? Ntar bisa gila tambahnya. Lah, Madun, di mana sih mojoknya ya? Wah, si Madun pergi kemana nih? Harus minum obat ini udah waktunya, Dun. Lah, pergi kemana nih Madun ya? Madun. Ah, si Madun kemana ya? Gimana rumahnya? Itu rumah siapa? Ya, ayolah. Cepetan minum obat, ditungguin sama nenek. Ya, ilah. Ini Nek, buah madunya. Iya, oh udah ketemu buah madunya. Tunggu ya, ambil obat dulu ya. Nih, buat buah madun biar dia cepet sembuh ya. Gemblok, gemblok, gemblok. Obat biar gilanya sembuh. Ya, nih minum obatnya ya. Obat apaan itu? Ini obat dari rumah sakit biar cepat sembuh. Anjuran dari rumah sakit harus diminum. Harus diminum dari rumah sakit. Biar cepat sembuh ya. Ntar jadi orang benar. Hah? Nenek, ini kenapa? Lah, ini gue salah ngasih obat ini. Obat buat ayam kok jadi buat dia minum. Aturan bukan buat orang ini ya. Oh, ke rumah Buat sakit, ayam. Bang, ke rumah sakit. Bawa ya, Bo. Tapi gimana? Oh, lah kok begitu dia? Bang Bengo nih. Ngo, Bang Bengo. Sini tolongin, Ngo. Anak saya, Ngo. Ini gimana, Ngo? Bang Bengo, tolongin, Ngo. Ayo, Ngo. Cepet bawa ke rumah sakit, Ngo. Kok ngapa kok? Lah parah amat itu. Kayak ayam telo itu. Kelenger-kelenger. Wah, ini mah dukun yang kemarin nih. Yang ngerjain gua sama Kijo ini. Wah, ini mah yang kemarin kok dukun. Iya. Jadi dukun dia ngerjain Iya, saya. Ngo. Gimana ya? Eh, Ya, Bang, ya. kita bawa ke rumah sakit aja ya? Ah, iya, Bu. Ayo, ayo, angkat, angkat, gotong, gotong. Angkat, angkat, ayo, angkat. Wah, gotong. Angkat, ayo. Wah, berat juga nih manusia nih. Ini manusia udah kayak gajah. Iya, Aduh, aduh, berat aduh. juga nih udah. Kok, ini adanya kursi roda aja, pakai kursi roda aja, yuk, ayo, ayo, taikin dia. Ayo. Ayo, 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 ayo. Awas, awas jatuh, awas. Aduh, jangan. Ayo duduk, duduk. Ayo, ayo, jalan. Awas, awas, ayo. Belok, belok, buset dah. Awas, pelan-pelan. Wah, jauh banget lagi di jalanan. Jauh banget di jalanan dah. Ayo. Wah, sebentar. Lah, ini gua ngapain nih? Lah, lah. Lah, lah, lah. Lah, gua pakai gini-ginian ini. Lah. Lah, udah semua. Lah, emang gua kemarin kenapa? Hah? Gila. Lah, gila. Wah, wah, sama. Ah, ada gua pulang dah. Ah. Ayo gua pulang. Ayo dong, pulang yuk. Ayo dah. Ah. Kita ngibing dulu dah. Nyari tempat adem kita. Kacamata udah ada. Sih udah ada, kita ngadem di empang. Nah, Madun jalan dulu ya. Ya. Aduh, Jan. Udah, lah, ada aja deh. Ada aja. Mana gelap amat ini ya? Yang siang. Gua kacamata gua. Udah lama banget ini gua gak kemari. Udah ada sekitar puluhan tahun dah. Yalah, kemarin kalau kata orang gua gila. Buset deh. Gua mah kagak tahu apa-apa, gila aja udah hilang ingatan. Cuman udah ada perubahan ini kampung hutan ya. Di mana-mana rumah pada gede-gede banget. Enak nih ngadem di mari nih. Nah, di gubuk nih sambil ngebusit kita. Kampung hutan. Keasliannya hilang. Dengan adanya rumah-rumah gede. Tapi untung alhamdulillah di pojokan masih ada kebun, masih ada empang, jadi enak kita buat ngadem. Kita ngadem dah, sambil ngibing hari ini kita nih, sambil ngibing. La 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 la. Lu Madun kan? Lepi yang mana lo ya? Yang temen lu yang dulu kita sering nongkrong bareng, ngopi bareng. Ah udah, gua mah udah lupa dah gua dah. Lu bukannya gila? Iya, apa gua lupa gua ah, lupa ingatan gua kemarin ah. Lu udah sembuh sekarang berarti lu? Alhamdulillah gua udah sembuh. Ah udah obatin apaan gua amannya gua. Iya. Kenapa emang lu Gua berdua? udah tahu dulu gila-gila kenapa apa salah minum obat atau Gue gimana. denger-denger gua kata nggak tahu, orang-orang dah. sih lu gila. Lu Ah. ketok pohon pisang lu jadi gila katanya tuh. Sembuhnya gua Sembuhnya mau pohon pisang lagi. mau pohon pisang lagi. Iya. Gua nanya Ah. itu ada memedinya kali ya. Ah udah. Iya. 10 tahun udah lu kayak gitu. Lama banget gua berarti Iya, ya. Lama banget. Pantesan ini kampung hutan lu mana berubah semua. Iya, gue juga udah berubah kan gantengan dikit. Oh, Gantengan dikit gue sekarang. au ah udah gelap dah ah. Ngomong-ngomong lu ngapain kemarin? Gue ternyata mau nyari cacing, mau mancing gue biasa. Ini kan hari Minggu, mau mancing. Lu mau mancing nggak? Gak bisa mancing gua. Oh iya, lu mah dari dulu nggak bisa mancing. ya? Iya, gua mah dandanan gua nih dari dulu begini-begini aja gua mah. Iya. Gua mah kagak tahu dandanan sekarang. Lu dandanan sekarang Sekarang kayak gini dan sekarang mah Oh. kaos-kaos biasa aja. Oh kayak begitu. Heeh, sama celana pendek. Lah, emang kalau kayak gini ngapa emang? Ah ini mah zaman tahun berapa? Tahun jemput. Buset deh. Tapi keren aja dah begini mah dah ya. Iya benar. Nggak ada Unik, yang punya. antik, kagak ada yang punya, aneh. Aneh dilihatnya. Ah, gua lapar banget gua dah ah. Lu dari tadi emang di sini. Dari tadi gua sini. Ah, Ini radio boleh juga nih. Iya, tadi radionya gua bawa, gua mau ngadem di mari. Lu pian yang dulu ya itu ya? Iya, iya. Yang dulu congean ya, Wah, kupingnya? congean. Lah emangnya? Bukan. Lah bukan. Ledes. Oh, ledes. Kuping gua ledes. Oh, kuping lu ledes. Iya. Lah gua kali congean dulu. Wah, Oh congean iya mah iya. Gua baru inget dah. Ah, baru inget gua dah. Ah. Ah. Ah, terus gua mau kemana lagi nih ceritanya nih gua? Ngopi kita ngopi. Ngopi. Oh iya, lu beliin kopi dah gua. Iya ya. Duitnya ada aja. Ada dengan yang ini dapat kan segini? Dapat. Tolong lu beliin kopi dah ya. Ya, lu balik dengerin lagu dah. Ah. Nah, gua jalan ya. Iya. Gua kopi dulu. Coba lu setel lagi. Ini gua setel lagi ya. Mm-mm. The Bluetooth device is ready to pair. Pas saat kopi datang lagu habis. Lu mau yang hitam apa yang mau yang coklat nih? Gua mau yang hitam aja dah gua dah. Hitam ya sesuai sama orangnya hitam ya. Set deh. Lah, emang gua hitam apa? Hitam. Oh, gila hitam itu tapi kayak tak manis. Iya, manis lah. Tapi lu panas itu jangan dulu uyup. Lah emang apa? Panas. Oh, panas. Baru jadi. Itu itu. Ini lama-lama gua sampai gemeter banget ini lama-lama gua. Iya nih, ini ditambah ada uli enaknya. Boleh gua. Ini gua belum makan makin gemeter ini. Nya lu masih numbuk uli nya lu. Masih. Masih. Eh, manis banget kopi ini ya. Gua mau nanya, lu gila dulu di rumah aja apa gimana ya? Agak pernah kelihatan lu. Ya gila loh, lu pakai nanya begitu, bengok. Gua mah kagak tahu apa-apa namanya orang gila kemarin. Iya, iya, gila mah nggak inget ya. Awa gelap ah. Udah sekarang Sampai ke rumah lu yuk. gua lapar banget pulang ah. Gua mau pulang ah. Kita makan di rumah lu ya. Makan. Makan. Udah dah yuk. Kali aja laus sono laus sisa, laus Sama basi. balok mah ya. Ya pulang dah. Ya, iya ya. Balik ah. Yuk, awas nyebur. Tadi gua udah nyebur Ah, kemarin. udah nyebur lu dari. Jakarta kebanjiran, di Bogor angin ngamuk, rumah aneh kebakaran, gara-gara kompor meletup. Aneh jadi gemeteran, warawiri keserimpet. Rin, jangan buang sampah sembarangan. Gak apa-apa kali, kan cuma segini doang. Jangan begitu, coba bayangin, banyak orang kayak Rin. Tapi kan saluran airnya masih terus banjir. Iya juga. Umi jalan dulu ya. Iya. Tampil dalam mengasuh dan mendidik anak tuh nggak banyak. Biasanya orang tua itu apa namanya, menerapkan pola asuh yang diberikan oleh orang tuanya dulu. Karena memang pola parentingnya dia tuh memang belum ada ya yang marak sekarang ini. Biasanya orang tua yang mencari tahu, belajar, jadi yang formal itu memang tidak ada. Maka jauh-jauh hari termasuk sosok ya sebenarnya juga ada kata-kata di Al-Quran itu memperingatkan kita semua ya, luar biasa ya peringatan itu. Ini nih yang kagak gue demen nih. Ah, ilah, banjir lah. Gue mau lewat pakai ada acara banjir lagi. Kalau gini nih, bikin repot gua. Pada buang sampah sembarangan sih, jadi pada banjir. Hah. Urusannya gue buka sepatu aja nih, mau lewat mari dah. Ah, lah. Akhir kan, ah, kagak demen banget dah gua. Ah, ya gua buka sepatu dah. Ah, ilah, banjir, banjir. Ah. Ah, ilah. Oke, bagas segala banjir lagi kita mau lewat. Ah, celana dulu dah. Ah. La ilaha illallah, banjir. Yang begini nih, yang kagak gue demen nih. Ah, iyalah, gue mau lewat pakai banjir. Huh. Ayah, payah. Pada rajin-rajin banget buang sampah sembarangan, jadi bikin banjir. Ah, iyalah, kapan bisa bebas banjir? Kalau nggak dari diri sendiri, pada kesadaran diri sendiri, jangan pada buang sampah sembarangan, makanya tuh jadi banjir. Ah. Ya udah deh, aku mau nyari tempat sampah dulu ya. Makasih, Za. Oke, Arin. Dadah. Ayo, buanglah sampah pada tempatnya. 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 Emang gua sambar gledek kerjaan ah, pada buang sampah aja sembarangan. Ah, bikin gua susah. Gua mau main juga ah ke kota, pakai ada acara banjir yang gua mau lewatin. Emang pada buang sampah pada sembarangan aja sih. Kagak pada mikir akibatnya. Gini nih, kalau orang pada otaknya dangkal mah, sambil geledek, sialan dangkalan kalau kata-kata orang Betawi mah. Ah, ini gua kesel banget gua. Ah. Akhirnya ketemu daratan juga gua. Ah, mana-mana banjir. Hah. Ah. Gini nih nasib nih. Ah, wah. Ya, ini sengsara banget. Gua mau kemana-mana ini. Ah, gila. Bener-bener lah lagu-lagunya dah. Ah. Orang pada buang sampah sembarangan sih, jadi bikin banjir. Ah. Ya, salahin siapa, salahin lu pada buang sampah sembarangan sih. Ah. Udah keren gini kita nyebur-nyebur di comberan, coba itu bayangin dah. Hah, lah. Wah, pas banget itu ada warung tuh. Ah, ilah, malah adem banget itu warung. Gua mesen teh manis nih, es teh manis biar ada seger dikit gua. Wih, iya ada lontong, mantap banget dah, mal perut lapar lagi dah. Ah. Bang, lontong bang, bayarin saya bang ya. Wah, asik lah kalau ini namanya rezeki anak soleh dibayarin. Saya mah es teh manis aja bang. Nah, es teh manis dah, melontong dah. Ini gorengan habis sih pak, gorengan pak. Lagi mau digoreng ah. Oh lagi mau digoreng, orang Sunda nih bukan orang Betawi. Kok saya aus banget ini neng. Mau apa? Es teh manis ada? Ada, bentar ya. Iya, tungguin dah. Ya mati ah, sekarang zaman gua, ya, gila. Cepet amat jadi kayak di sinetron. Udah disiapin. Emang lagi aus banget ini. Banjir mulu neng sono. Kita mau kemari banjir ini, bener-bener kebangetan banget ah. Ada buang sampah sembarangan aja habisnya. Bener-bener ya. Biasanya mah di sini rame kali ya orang pada nongkrong kemari ya. Rame ya, pada beli lontong, beli gorengan. Ngopi ada, apa nalin ya es teh manis ada, terus seger banget dah. Enak banget dah. Kalau tengah hari bentar tadi keluar, panas banget. Karena es teh manis, jadi seger. Alhamdulillah banget ini ya. Nyelekap mau hujan lagi nih, banjir lagi aja. Tuh jalanan yang tadi gue lewatin dah. Ah. Dari balik mobil merah nih. Bau si Madun nih kayaknya nih, ada dia kali di sini ya. Ah, gua endusin dulu dah. Dun, lo ngapain di sini, Dun? Ngapain di sini? Lah, gua mah lagi nyantai aja ini, lagi ngeteh, panas banget. Ah, gimana pada banjir, gua mau kemari banjir. Apa bu, gua dari blok-blokan tuh, Dun. Banjir juga, Dun. Blok-blokan. Lo ngomong-ngomong dari mana lo rapi banget bawa tas lo? Iya, habis tagih kreditan biasa. Lalu kan minta kredit? Iya, alhamdulillah dimodalin sama temen. Oh, dimodalin. Ini terakhir dong lah, haus gua. Gak ada lagi, gua habis batu esnya. Ya, mau. Ah. Suruh tutup aja nih warung. Buset dah. Orang di datang suruh tutup. Tutup. Lu bangetan banget dah. Join deh, join. Join lo minum dah. Habis nggak nih? Agak. Ah. Gua mau kemana lagi gua ya? Tadi gua mau ke kota, males banget hawanya. Itu ganteng amat tuh. Gua, lu baru tahu gua apa? Gayanya kayak tempo dulu. Keren kan gaya iya, kayak tempo dulu. Tahun 90-an apa 80-an tuh. Kok ini kan belum saya bayar. Ntar yang bayar si Pian aja ya. Ah, gua aja minta traktir, jangan kok dia aja yang bayar. Emang apa? Gua lagi baru sedikit. Baru dapat 5.000. Dulu kan lu ada duit. Iya, 5.000 ini berapa ini? Ini 3.000. Ini gua minta beliin obat rematik. Gua beli obatnya gua dulu dah. Udah sana ada duitnya enggak? Duit mah ada dah dikit-dikit dah kalau buat beli Ini obat es mah. bayar dulu. Lu yang bayar lah. Ya udah sana dah. Ya. Ya, hati-hati lu. Madun, madun ayah wae. Emak sakit dia yang jalan kaki. Ah, ini es urusannya belum bayar nih. Ah, mumpung kagak ada orang ini. Gua kabur ah. Bodo amat gua mau bayar. Nama kampung gitu gitu. Gitu. Lah itu mama gaul namanya kece-kece amat ya. Lah ini baru tahu bang. Selamat sore ibu-ibu. Sore. Selamat sore menjelang malam, pada antang-antang banget ini. Habis makan, iya, bang. Habis makan, Habis makan. Orang kata. Ini kacamata saya buka dulu ya. Iya. Kamu ada berapa ini orang? Kalau nggak saya buka, tenang aja. Kita masih YouTube, harus ngomong yang kencang. Iya, betul. Habis makan. Makan ini pada. Makan. Kata enak banget. Lalu bang dari mana bang? Keren banget. Ya, gila ini selipnya kecopot ini. Ya, apa ya? Burung saya terbang nih, Pak. Ya. Dari mana emang bang? Tadi dari ini saya rencananya mau beli obat ini buat nyak saya rematik. Ya kalau tua bang begitu dah. Saya endus-endus ketemu mama keceh ini kemarin nenek ini. Makanya saya kemari. Makan lo kembang durian apa pecak ikan itu patin lah kata enak. Buset deh. Juga emang ambil kasih. Iya ngomong-ngomong kemarin Poen katanya lomba karaoke menang dia. Di Kenapa kabupaten dia. Gua tahu sih. Iya, saya ngeliat di YouTube itu channel siapa tuh saya lupa itu. Channel Kemarin. kali ya. Oh, Pak, kemarin nyanyi pecah 1000, pecah 2000 itu ya. Kayaknya pecah 1000 kali ya. Iya, coba Pak liriknya kayak masih lupa itu. Iya, coba dah. Liriknya gimana, Pak? Lah si malu, cuek aja, Pak. Hanya dia, Asik. dia, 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 Keluarin sawerannya. dia, hanya dia. Hanya dia. Gitu, Pak. Nyanyi mah kudu melantang kita. Oh gitu ya. Iya, biar tambah Kan itu lagi. cuma dites dulu. Oh, dites doang ya. Iya. Iya, benar benar benar. Beda kalau di panggung mah. Iya, ngomong-ngomong mas sekarang banjir di mana-mana. Tadi saya mau kemari banjir. Beblok-blok saya. Lagi zamannya musimnya. Lagi zaman Selang musim apa? hujan ya. Apa nyanyi terus ke banjir? Iya, tadi ceritanya saya kan jalan mau kemari nih. Heeh. Banjir, kemungkinan nanti empok kalau ngikut lomba karaoke lagi bisa ketemu banjir kalau musim hujan. Itu nyambung ngasih Nah, kan apa ditawarin jadwalnya? Hah? Jadwalnya. Ada jadwal ya. Ah, ada jadwalnya. Itu ngomong-ngomong soal poeng ngomong bagus ya. Iya. Iya. Dia mah makanya menang dia menang. Menang kemarin. Menang menangis. Lah, dia bukan juara satu kemarin nih lombanya. Lo juara. Juara kan? Iya. Hadiahnya apa sih poeng itu? Hah? Nah, hadiahnya apaan ya? Hadiahnya apa dia? Bukan panci. Bukan. Apaan hadiahnya? Batu bata dibungkus. Buset deh. Itu panitia kebangetan banget itu. Nah, kebangetan itu kata juara satu itu emang. Juara satu itu. Heeh. Itu panitianya kalau nggak salah. Itu katanya suruh nyicil bikin itu kan tuh bikin pagar. Buset deh. Lah apa urusan apa nyanyi bikin pagar? Itu dia. Makanya tuan. Ini ngomong-ngomong lagi pada ngapa-ngapain ini? Ya, habis makan. Mau ngopi. Hah? Mau ngopi. Boleh dah kalau mau ngopi mah. Nah, tinggal minta tuh. Kemana? Tuh, masih siapa namanya itu? Pira, Mapira. Mapira yang warung Mana tadi udah saya dua tadi. piring nih, udah dua piring Udah dua piring. gorengan. Saya aja ngutang kok tadi es teh manis. Ya elah. Kenapa jadi kebiasaan amat lu ngutang mulu ke sana kemari? Lah apa kagak berduit kok. Nah di situ saya ketemu si Pian Bengo. Saya suruh bayarnya makanya saya pergi ini Tadi buru-buru. gayanya ganteng banget, kita kagak punya. Ya udah gini aja Po Eeng sekarang mah ya. Po Eeng mau ngikut lomba lagi kan nih lomba karaoke. Gimana, Dun? Ada di daerah Brebes. Udah jauh. Lah tenang aja semua ditanggung Po. Oh, ya Buat udah. anak kecil ada gak? Ada buat anak kecil cuma ntar. Mau kan nyanyi? Kalau mau Neng. Ya udah, bocahnya kagak mau nih nyari lomba aja. Ah, lomba joget, eh, joget. Oh Madun mau denger nanti. Coba siapa tuh nyanyi. Jadi artis. Bisa Jadi nggak? artis. Ketemu sama Parel. Mau Parel. Ketemu Parel. Yang mau nyanyi nggak? Beneran. Bang, Udah kalau gitu, Ya, Poeng aja. Poeng aja dah di Brebes kok. Empok yang penting mah Ini kalau di mananya Brebes ya? ada di Kabupaten Boyolali apa? Lah, Boyolali mah lain lagi ya Boyolali. Lah, pokoknya di daerah Brebes. Brebes mah Brebes. Iya. Brebes. Pokoknya, Iya. pokoknya ntar situ kok masuk YouTube lagi ntar di situ. Oh, ya udah. Pokoknya mudah-mudahan kau dapat juara. Juara apa tuh? Juara harapan tuh juara apa? Hadiahnya gede kok. Mobil. Mantap. Mobil truk. Ya mantap. Kalau lumayan kalau orang pindahan, Iya. mengangkut Mobil barang. bawang. Iya, mengangkut Bawang barang. bus. Ya. Iya, lumayan. Adanya mobil truk. Iya, lumayan kan? Buat ngangkutin bawang. Iya. Udah, kok mau aja dah. Kalau mau aja yang Eh, lagunya apaan ya? yang di Itunya? situ yang disuruh apa ya? Bunga Desa. Oh, Bunga Desa itu yang Mama Irama Yang sama si yang itu. Oma. Mama Halimah. Iya. Bukan Nur Halimah. Sama Caca Handika itu nyanyinya. Bujet. Lah salah. Salah, Lah salah. Jun. Lah salah. Lah, Oma salah. Irama yang nyanyi. Roma Irama. Lah apa? Itu yang ceweknya siapa yang nyanyi? Nur Halimah. Oh, Nur Halimah. Bukannya awe. Yang kawin dia. Oh, masih bilangnya kalau ke sono gua bekal ya nasi uduk pagi-pagi. Iya, Mak, Lah, masalah ke rumah Ponati dulu berarti Iya, mau ke rumah Ponati masalahnya di sono jualnya tiwul kalau di Brebes mah. Kagak doyan. Kagak doyan kok, ngeri giginya keselip tiwul ke gigi. Dia bisa nyanyi, ya kan? Telur asin nomor doyannya. Telur Nah, itu asin. pulangnya tuh oleh-oleh telur asin Iya, ya. pokoknya ntar po daftarin aja, kalau nggak saya daftarin dah. Ya udah, oke Kamu deh. tenang aja ya. Kalau masih urusan lancar kok, nggak apa-apa. Ya. Terima kasih, Dun, ya. aja. Iya, hah? Makasih, Dun. Iya, pokoknya saya mah niat Lah, Dun, mama. kok lu tahu aja sih gue di sini? Saya tadi ngelusin nih kayaknya bau mama keceh. Saya bilang. Saya lagi Kira ikan diendus. Lah kan kalau bau kan bau amis ya. Eh salah, ini kan asin. Makasih ya, Dun ya. Ya, ya Pak, saya tinggal dulu ya. Eh, itu tahu masih ada aku, kagak mau nyobain. Tahu. Udah lah. Ben, tahu. Saya pantangan makan gini-gini kan. Alergi ya? Saya demen hamburger sama hotdog. Nah, saya berangkat dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Makasih ya, Dun. Salam. Salam. Eh, kontok. Habis dah. Kalau kata saya mah Madun kenapa itunya begitu tampilannya? Tahu itu lagi kemarin gak kayak gitu dia Kalau ya. kata gue mah jadi kayak orang rada-rada. Tapi sekarang mah keren sih, rapi kok. Rapi, tapi itu kok kayak Tapi gayanya emang kayak gitu ya. katanya nih, katanya orang-orang dia kemarin kan sempet stres. Lah terus ke pohon pisang, sembuh. Cuma Lah, kok jadi bisa begitu ya? Pisangnya pisang apaan? Pisang apaan? Tahu pohon pisang apaan Itu ya? pisang batu yang kagak enak dimakan. Iya, jangan-jangan. Apa jadi makin aneh ya? Tapi aneh banget ya dandanannya. Iya. Udah nggak usah ngikut kok. Tambah karaoke-nya ntar Takut ya? bohong, Oh, ntar bohong lagi ya. terhoak. Iya. Ntar udah kita jauh-jauh ke sono. Iya, Pakai udah modal. kagak ada pakai modal. Nah, yang namanya kita keluar kota mah modal gede. Iya. Ah, enggak, males ah. Iya, orang stres yang didengerin udah. Udah nggak usah jadi, nggak usah jadi. Hah? Nggak usah jadi. Nggak usah Udah, jadi nggak dah. usah. Nggak usah. Biarin udah dah. Ah, gue mau nyelengin lagi ah ini buat lebaran. Ntar gue umpetin dulu sini ah. Ntar jangan belum madun lagi nih. Ah, gue mau ngangkat nasi dulu ah. Ntar nanti angus ini. Nanti itu ah angus nih ntar nasinya katanya. Angus nih. Ah, gue bingung banget ini dah ah. Asal main judi slot gue kalah mulu ini. Gue nyari duit di mana lagi ya? Ah, mudah-mudahan di rumah gue bisa nemuin duit. Kali aja nyak gue nyelengin. Gue mau ambil lagi ah. Kemarin udah gue ambil. Sekarang gue ambil lagi aja kalau ada dia nyelengin. Biasanya dia nyelengin nih. Lumayan kan buat main judi slot gue. Kali aja gue kaya. Di mana ya gue nyari duit ini dah, gue mau main judi slot ini. Bisa aku punya celengan nih ah, gue mau geratak ah, gue mau cari celengannya ah, kali aja nemu ah. Ayolah, di mana ya? Ah, gue periksa dulu ah. Mana ya? Ini naruhnya nyak gua ya. Biasanya di kolong-kolong nih dia nih. Ah. Dah, ini ada nih. Ini mana celengan nih. Keras banget lagi dah ah. Wah, iya bener pisan nih polisinya. Lumayan ah. Buru-buru udah gua kabur dah ah. Gua mau mainin jadi sholat. Ah, lumayan. Mau main jadi sholat. Jaki kagak kemana. Dagangan sih segala macam biar dagang. Ah, ke rumahnya Mama Madun ah. Ngajak dia ke kebun. Wah, Madun, mau kemana? Segala kagak nyaut lagi, budek amat. Ah, mainan kembang-kembang dulu ah. Tadi napa ya Wah Madun ditanya diem baik sambil ngambil celengan. Celengan siapa itu ya? Oh iya, celengan nenek. Ngejar Wah Madun dulu ah. Kali aja ketemu. Ntar tinggal bilangin nenek. Mana itu ya Wah Madun ya? Tadi perasaan pelan banget jalan, sekarang jadi kagak ada. Sendal mana? Astagfirullahaladzim, lupa. Biu, mau kemana? Nenek, ono Wah Madun bawa celengan, kali aja itu celengan nenek ya. Coba lihat dulu, ntar takutnya hilang. Aku si Madun ngambil celengan gua. Nek, aku ngajar Wah Madun dulu ya. Ah, gua periksa dulu ah. Ya, diambil nih kali ini. Ya, mudah-mudahan nih petir, petir, petir. Bisa petir beneran. Ya, ilah, kalah lagi aja. Gua main slot. Ya, ilah. Habis pasti gua pulang ketahuan nih gue ngambil celengan nih sama nyak gua. Aduh, mana ini ya? Udah habis-habisan, gua duit apaan aja gua pakai. Duit gua jual rongsokan segala macem, gelas-gelas aqua gue jualin, segala-gala kaleng, segala kardus, habis diselot hasilnya. Ya Allah, ya Allah, gimana ini ya? Ah, ya gue bingung banget dah. Nah, tuh orangnya tuh. Wah, dicari nama nenek itu apa celengannya dicariin. Ya Allah, segala main judi slot udah ah. Nah, bener kan? Iya main judi slot. Elah, anak kucing datang lah ah. Ngapain kamu kemari? Mana? Duduk. Ah, mau tahu aja urusan orang tua ah. Main apaan kek? Wah, lagi kalah nih main judi slot. Ah. Sini nih cara menang. Ah, cara menang. Ah, tadi celengan nenek udah gua ambil. Ah, habis udah main judi slot. Ah, pusing gua nih lah. Udah ah, gua mau pulang aja lah, pusing kepala gua ah. Mau ikut gak pulang? Mau ikut gak pulang? Tungguin sini aja, ntar gua balik lagi. Ya, gua mau pulang, gua balik ah. Pulang gua. Kamu tunggu sini ya, gua mau pulang. Ah. Gitu tuh kalau orang gila banget sama judi slot, hancur semua udah. Nah, nyusul dulu ah, takut aja dia pengen dilihat diomelin sama nenek. Anak setan, emang lu kan yang ngambil kan? Ya. Apa yang ngambil sih, Nyak? Bukannya saya yang ngambil. Etah, mentang-mentang saya di sini pengangguran. Saya dituduh mulu ngambil celengan. Bukan saya Nyak yang ngambil. Ah, gila. Mentang saya pengangguran. Ah. Ngambil kan? Iya kan? Di sini kan nggak ada orang, emang ada lu doang di sini. Siapa lagi? Bukan lu emangnya? Oh, wah. Wah. Ah. Dah, nyak gua kemana ya? Lah. Boleh bukan pintu. Nya. Nya. Mana nya? Kain, Madun pulang. Nya. Nah. Dari kunci. Oh iya, disengkelit. Ganjel. Udah pulang juga gua. Gelap amat ini. Iya, kacamata belum dibuka. Etah kemana ini ya gue ya? Ah, nyari aki-aki ah, kali aja gue dibagi duit nih ya. Aki-aki gimana biasanya ya dia ya? Oh, gue baru inget gue. Biasanya dia di kebun dia. Kalau gue liat di kebun, pasti dia lagi metikin daun singkong nih, gue udah tahu banget nih. Ah, gue ke kebun ah. Iya, pintu belum ditutup. Pintu dulu ah. Jangan maling masuk. Kebun dulu ah. Ngadem enak di sini kali ya. Ada salon ini, pas banget lah kita nyetel musik kali di salon ini ya, enak nih. Ambil kangkong kok lagi ngapain ya di kebun ya? Nyetel musik lah, enak kali di sini nih nyetel musik nih. Cara ngidupin gimana ini ya? Hidup nih. Berulang-ulang kali. Habis lagi kita lagi nendang ini, lagi joget lagunya dah ah. Gila, udah mau hujan ya. Nyari ngkong dulu dah ah. Wah, kayaknya ini kudu gua susul temen lama gua si Joko Kendil nih. Udah lama banget, gua udah bertahun-tahun kagak ketemu dia. Udah nyampe mana tuh orangnya? Gua mau nyusul ah. Wah, gila. Duduk dulu sini lah, tunggu sini. Engkong mau nyusul temen Engkong yang udah lama kagak ketemu. Ya kamu tunggu sini ya. Sini nih duduknya nih. Sini duduknya. Jangan nakal-nakal lo. Engkong mau pergi dulu, mau ngambil kuda. Kalau aku pergi? Jangan. Itu rumah Engkong itu. Wah, pas banget lah. Itu bocah ngapain ya di situ ya? Dia lagi ngapain? Lagi nungguin Engkong, lagi ngambil kuda loh. Iya, dia mau nyusul Joko Kendil itu, ngambil kuda. Lah, dia lagi nyusul Joko Kendil. Iya. Lah, bener-bener tuh si Engkong dah. Lalu ngapain sih tuh? Nih biasa macam. Ya, iyalah kayak kurang kerjaan aja. Nah, Itu engkong itu. Lihat dah. Nah, tuh. Ya, engkong naik kuda itu. Buset deh. Dandanannya begitu kayak Joko Kendil dia itu. Ada-ada aja sih engkong. Kong, mau kemana? Lu mah tenang-tenang aja di situ loh, berdua. Ah, gak usah tahu urusan gua menyusul Joko Kendil. Ah. Ada yang ngomong deh. Ya ilah. Kong, mau kemana lagi? Ya elah, ilah kaki dah. Ah. Emang nyampe apa? Pakai kuda gituan. Bener-bener kong dah. Kurang ngejalan aja dah, kaki-kaki medat.